Ah, jakkes! Ildo hat in slak yn de bûse. Nee. Is it in bytsje fris? Ja, fiel mar ris. Eh, gewoan derûnder planse. Gewoan derûnder planse. We ha in golfslagbad. Sit allegear golven yn dit bad. Oh ja, echt. In golfslagbad. Nou, Jim, lit ris even sjen. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Wy binne drok dwaande yn en om it hûs. It is hearlik waar, lekkere simmerse temperatueren. Bern binne moai oan it boartsjen. Ja, wy ha nije plantsjes. Wêr komme dy yn? Yn de grutte bak, hè? Ja, mem sil even nije modder deryn dwaan. En dan sil ik it terras even alles even eh, skjinmeitsje. We ha dat helemaal flak makke dêr. Dêr komt gerssied yn. Dy is echt wol grut, joekelgrutte dy. Dat stukje ha we dus helemaal flak makke en modder bybrocht. Kin dêr gerssied yn en ha we aan ien grut gersstik. Dan is it foar dit jier eh, noch gewoan in bytsje foar it each netsjes. En ik tink dan folgjend jier of dat jier derop, dan dogge we de hele tún oer de kop. Maar ja, we binne no natuerlik noch drok oan it eh, ferbouwen. Ah, Chickie! Famke der ek? Hoi! Dus, uh, slippers. Ja, moaie slippers. It is ek simmer, hè? Ik ha ek slippers oan. Lekker op bleate fuotsjes, is ek lekker, toch? Ja. Dus uh, dy frou binne lekker oan it boartsjen. En uh, wy binne lekker yn 'e tún, Jelk sil aan en meane. En ik sil hjir even oan de slach. Dat spul aan even skjin. Nou, sa sa wat. Gewoan lekker deitsje thús ompiele. Hey, uh, ik soe sizze ferjit net te abonnearjen en te liken en ik nim jim hjoed. Wer mei! Bisto de DJ hjoed Sake? Komt ie jongens. Goed op, push. Pushy, pushy, miauw. Of sjongt se dat net? Pushy, pushy, miauw. Wat doet die dit ferske, hé? Dit gaat door die. Ja, ik zet de blomkes erin. Hoor. Ja, mear boadskap. Ja, do meist my wol helpe. Tante sil der even wat modder yn dwaan. Ik helpe. Ja, ik moat der earst even wat modder yn dwaan. Mei him dan helpe. Nou, mama eens even sjen hoe moai. Krekt wat. Goed zo, meid. Hier stuk al verder uithellen. Wel vol, hè? Ja. Ja. Maar een veger een blikje pakken. Ik even het opvaaien. Hallo, wat hast du? Ah, jakkes! Ildo hat in slak yn 'e bûse. Getsie, Terry! Doe mar yn it ammerke, hé. Slakje wol yn it ammerke. Of makkest in slakketaartsje? Of in slakkeijsje? Tsjin, wat hast der dêryn te sitten? Falt mear leech, it kin wat leech. Oh ja, hier is leech. It kin wat leech. Mar sit altyd alles yn de bûsen, jong. Fynt men by fan alles. Do sit oanfeien? Ik sit oanfeien. Oké. Nee. Nee. Is it in bytsje fris? Ja, fiel mar ris. Eh, gewoan derûnder planse. Gewoan derûnder planse. Oeh. Ja, dit is hiel hyt. Oh. Oh, dan moat dy in bytsje oan de kant hâlde. Sa. Oh, moat sjen wat der waarm wetter by dien. Hiel hyt wetter. Oh, komt lekker. der no by. Koe noch wol 3 sintimeter by. Nou, sjoch. Nou, dêr Oh is ja, it streepke. Ja. dêr is it oranje streepke. Oh, Ja. noch wol mear. Oh, lekker man. Nou, lekker genieten man. Mem sil wat drinke. Wolst do ek? Sil mem in swimpak foar dy ophelje? Sit niks yn. Mei in swimpakje foar dy pakke? Ja? Dit is lekker. Fynst it lekker, Ildo? Ildo hat gjin lêst fan de kjeld, Sake. Sjoch mar, dy hearst net. Makket har niks út, leau ik. Pikkel. Hat se fan mem. Mem makket it ek noait safolle út, hè? Doe was wat mear fan heit. Dy is gau te koud. Is it lekker, Fammy? Oh, hearlik man. Wat in feest dit. As der ien kear troch is, is it goed, hè? Anders in kop ûnder en dan bist der. Klasse saken. Goed zo, hoor. Topperke. Oeh, lekker fris. Lekker, lekker, lekker. Ja, veel te koud. Nou, Jelke is ondertussen mooi aan het meanen. Ik sla hem, eh, als Ilse weer is, nog even een doekje oer de tafel en de stoel aan. Dan is het eh, terras weer helemaal simmerklear. Echt te koud. Oh, ja, stil. Koud? Wat nou? Ik vind het echt te koud. Te koud? Oh, ik mag het niet. Wat nou, jullie? Zo. Oh, dit is al warm. Zo, is ik een bootje hier nou, hè? Tja. Varen, varen over de baren, varen, varen over de zee. Oh nee, bootje zinkt. Bootje zinkt. Oer de kop. Ja, het gebeurt met de boot. Nou, eerst maar wat drinken. Mem die gaat zwet op de gebit. Auw! Waar spuit het me daar weer? Ik krijg droeg. Patsie dikkie. Er komt wie. Ik krijg droeg vanken. Oeh. Auw, smeerpoets. Vanken, wie hier, ik krijg droeg. Oh nee, je lijkt ook een droge kleer. Dit even aan de onderkant. Eh, lekker toch? Lekker fris. Ik ben echt te koud. Ja, het is wel fris, maar dat is wel lekker. Dan ben je nou wel lekkere afkwollen, hè? Hè? Dat is wel lekker. Even een afkwollen. Ja, een zwembad is om af te kwallen. Goed zo, tante Ils. Ja. Nou, de vrouw die had ik heel les van die ook. Volmaakbak. Als je een maakbak? Ja, voor de voetjes en zo. Oh, Ja, nou is net helemaal skinfje, dan pak ik het en deze. het is wel heet water, toch? Het is wel een tinkerskast. Zal ik je even helpen? Zo. Net op de vorm. Andere kant. Hoe is echt heet, hè? Ja? Ja. Had men het op? Nou, valt wel. Mem kan wel wat halen. Doe maar bij jou in het hoekje. Ja. Zo, zo, alsjeblieft. Was erop? Dat wordt lastig, denk ik. Beetje op leunen, met de buik. Ja, zo. Beetje op leunen. Dat kan wel. Ja, zo. Goed zo, Hilda. Surfen. Surfen, surfen. We hadden een golfslagbad. Stel je golven in dit bad. Oh ja, echt. Een golfslagbad. Ja. Oh, heerlijk, Fralje. Lekker, man. Eh, doe ik er lekker in, jong. Werk vanzelf. Ja, gewoon er in één keer in. Dan best de pot erin. Het is maar even koud. Tje, die vrouw die had er wel geen les meer van. Echt weer. Jo, man. Nou, Jim. Let het even zien. Nee! Nee! Hou je weg! Hatsé! Wie, wie net een leuk grapje zaken? Nee. Oeps. Sorry. Zit net weer aan. Wie te koud? Nee. Ijskoud. Ja. Sorry, oké. Hier graad. Nu wist er wel heel snel weer uit, dat vond ik wel knap. Nu wist er snel uit dan dat ik die erin treun haast. Vloep, vloep. Ja. Wil je hem eruit? Waar wil eruit? Oh, nou, pak ik die eruit. Wil jij er nog in? Wil je dat erin blijven? Oké. Nee, dat mocht net niet zo met die. Hey. Zo. Martine nog even naar? Ja, wis. Ik help je. Maar die kant zit. Oh, die zit er helemaal in. Ploep. Ik denk dat die hier nog oké hè? Dat het dan wel druk is. Gaan we eens. Tada! Nou, dit zou wel. Dat is wel heel mooi, hè? Waar steen je hierop? Anna en Elsa? Ja, leuk. Wil je op de trampoline? Zaken zal even om een kleedje en dan zoeken we hier even een lekker picknick chill hoekje, meidje. Wel een beetje in de scène trouwens, maar misschien aan even een, eh, een tentje omheen bouwen of zo. Maar zijn wat leuks. Zo? Is dit leuk? Ja, ik heb maar een meisje. Dan moet, er even, dan moet tante nog even meer kleden pakken, denk ik, hè? Oké, ik heb. Lekker skaat, hè? Ja, mooi skaatplakje. Als ik nou dit zie. En er waren nog wat meer kleedjes. Zit laat ik nog hier op de bank daar, bij tante Ils. Daar in het hoekje. Pak die ook nog even. Ken ik Bobby. En deze matjes misschien erin? Dat is ook wel lekker. Ja, zal ik die pakken? Lekker jullie? De hearst net, hè? Ja, ik pak dy matje. Wat dochst, Jullie? Ja, super. Ik ha kerstjes. Lis ik dy deryn. Krekt wat. Hallo. Makket it wat op dizze kleedjes wie? Nee hè, dat mei wol. It binne bûtenkessens, dat falt wol wat ta. Oars pak ik noch in pear kessentsjes fan de bank. Ja, mar dy binne nij. Ja. Wolst derút? Dy binne allegear nij. Oh. Do wolst ek yn de tent, dat snap ik. No, help mem dy derút skopt. Past it allegear? Ja, ja. Hi, wat ha je in moai tentsje, man. Ja. Oh, heerlijk. Lekker, lekker, lekker. Nou, wat heerlijk zo'n lekker grut zwembad by de buorren. Ideaal. En dan sit no moai yn it tintsje. Dan sil ik earst even de tafel en de stuollen noch himmelje. Dan is it hjir ek klear. Dan bin ik wat yn hingjen bleaun. Sil ik dat noch even ôfmeitsje. Nou, ik bin hielendal tefreden jongens. Mar ris even sjen. Dit is hiel moai. Alles wer netsjes. Check. Moaie blomkes op tafel, it spul wer skjin, terras moai skjin. Ik hie de bak mei boartersguod noch wat opret. Allinnich it spul wat noch hiel wie. Pak hjir moai yn. Mar ris even sjen. Krekt wat. Sa. No, de bern boartsje hjir oan en tink ik, dus lit ik dit no even lizze. Wat hearlik. No, we ha echt hearlik yn de tún dwaande west. Jelke hat lekker meand en alles wat byfuld en ynsiedde. Kin dat mar groeie. Ik ha hjir in moaie terras moai skjinmakke, dus ja, ik bin tefreden. Wat hearlik sa'n dei, lekker thús omgrieme, bytsje yn de tún, de berntsjes lekker swom. It is gewoan prachtich, dus wy gean lekker fierder genieten fan dit moaie waar. Hey jonges, ik soe sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke omheech en ferjit net de Tsjil-app te downloaden foar dyn tablet as telefoan. Oant in nije Tsjitsvlog. Hoi hoi!